Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo observasaun ba kampaña husi partidu polítiku ne'ebé oras ne'e tun iha terrenu hato'o planu no programa. No situasaun jerál la'o di'ak, la iha problema ou violénsia. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata entrega diploma médiku kubanu na'in 71 iha Palásiu Prezidente Bairru Pite, Kinta ne'e. Akompaña, ne'e liuhusi mídia, ne'e liuhusi relatóriu, informasaun ne'ebé simu husi polísia, PNTL, i iha insidente balu ke mídia reporta tiha ona, maibé normál, ita hatete jerál, maioria la iha problema, la iha violénsia, la'o di'ak hela. I apezar ke iha apelu lubuk ida hosi igreja, hosi Prezidente Repúblika, CNE halo apelu para kandidatu sira, partidu sira, la insulta malu, maibé balu kontinua. I buat ida ke ha'u haree, ha'u rona. Prezidente ne'e hateten situasaun la'o di'ak, tanba durante ne'e iha apelu lubuk ida husi igreja, i no mós Prezidente Repúblika rasik inklui CNE, atu kandidatu partidu sira labele insulta malu, maski balun kontinua insulta malu. Xefe Estadu ne'e dehan, bainhira la fó pose, partidu polítiku bele lamenta no triste, tanba prezidente aprende husi Konstituisaun, no aprende mós husi prezidente anteriór, formadu iha direitu ba interpretasaun ba Konstituisaun katak sé mak bele forma governu, sé mak labele, no sé mak bele fó pose ba sé. Emerenciana Pinto, STL News.